Khowai hangkorni bisingo kwbangma thaiono uram uram mayung kwthwng akarmani patimung wngwi tongo. Abo haino wngkha koktisalni phungo Champahawar thanani Mairung Kwrwi kamini rubber bagan bisingo aisiri siri phungni damdok tangmani jorao mayung bwsa kwlaijak khe nukha amchaini lukurok. Amo hai mayung bwsa kwthwino nugwi doro doro bolong bedego sahor laikha amchaini lukurok. Yagulo bolong bedekni SDFO phaiwi naiphaikha. Aphuru kwthwi le bo jaga o tong, o jaga no? O jaga no. O jaga no gerokjak? O jaga no gerokjak. Oh, hwnkhe nwng khai rubber tanai hinwi phaimani? Bo kamini simi nwng phaimani rubber tanai hinwi? Hwnkhe yango rubber bagan, yango. Nini para hwnkhe rubber bagan no? Nwng khe bo time, bo time rok no phaikhe ba? Nini bagan no? Ani bagan, iko ani kha oro tanai hinwi. Hwnkhe ranai phaitani bo nwng mayung kwthwi da kwthang da saimanya nuklangkha, nukha, rokojak nuklangkha nwng kharkha ta. Kharkha. Hwnkhe kamini borok thang saikha? Bo time rogo nwng nukha na bo? 6ta o. Phungni 6ta. Hwnkhe nwng kamini borokno samani yagulo oro police proshashan phaikha aphuru? Hai, nono police no sa sarkha aphuru? Aphuru ang saya ba, ha kona. Parani borok sarkha na ta? Parani borok sarkha. Er pore norok teisa phaikha ta oro, naiphaikha ta, kubui kubui no kwthwi. Kwthwi. Nini mung hwnkhe? Kongkhira Debbarma. Kami hwnkhe? Rubber bagan. Rubber bagan. O, chwng tabuk saimanya, chwng tabuk veterinary doctor je tongya ta, postmortem rogo chwng wait khe tonglaio. Phungni simi no oro to chini staff rok phaijak, tongo phaijak. Kintu doctor rok mane tabuk sokphaiya kho, abo chwng naising tongo. Phaima pore hwnkhe abo postmortem khlai khai, hwnkhe chwng sai mannai motamoti. Hwnkhe bini aphuru postmortem pore sai manglak, aboni chwng sample nanai. Sample nai chwng India ni onekta kaham kaham lab tongya da, o jaga pathoknai. Hwnkhe abo bai khe sai mannai, bo khe bis chai de thwikha, kono injury wngwi de thwikha, naki current short chai de thwikha, ba kono karon de thwikha, ba naki kono ruk suk wngwi mano, ha, kono virus ba kono wngkha bohok hamya je kono wng mano, abo pura test khlaiya khe sai manglak. Hwnkhe sir, je o thwimani le koitan jora rogo norok omo hai khe khobor mankha? Phungo koita o, ang mama khai 9:30 rogo mano. Phungni. Emni thwima hwnkhe miya rogo thwikha hai uansuk na tini rogo. Abo tabuk bo chwng saimanya kho. Jeta forensic report jeta wngkha khai, aphuru sai mannai. Mo bo thai, bo thai kwlai khna mo? Bwswk somoi swkang. Mo thai khe bo jaga thai. Mo jaga ni mung kisa? Omo jaga mung tamo hino bono? Mairung Kwrwi. Mairung Kwrwi para hino bono, Tulasikhor ni under o. Tulasikhor under o. Sir ni sinimung je bo department o? Ang SDFO.